Hej, tikilluaritsi Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut, ullukkumiit unnukkumut pinnersaatinik pinnguassuugut. Tunguusat uku atortaqattaarpakka, ullukkut oqinneralaarsuuvoq una unnukkut isikkuugami. Neriuppunga nuannarissagitit, siullermik oqaaseqalaarusuppara, Miss Dalager Beauty katittussanngoorami Mrs. Olseninngussaaq. Eqqumiitsorujuuvoq ukiut qulit aappaareernikuugatta, katikkumammanga nuannaaqalunga akuerivara. Neriuppunga isikkut uku saqqummiussakka ilissinnut nuannariumaarisi, aallartiinnariarta. Massakkut ermereerluta atussuarput primeri, una primeri atussuara. Primeri una atukulaartorsuunnginnakku nungunniarusullugu atorniarpara. Pujattorujussuuvoq kisianni aamma iluaqutaasorujussuuvoq, allanik iluarisanik peqaannarpunga. Taava isikka aamma piareersarissuakka, e.l.f.-iminngaanneersoq una atussuara, nunguliivippoq, ukiup ataatsip missaa piginikuuara, 13 kroniinnaqarpoq. Taamaammat pitsaasorujussuuvoq, allat akisunerit misilinnikuugaluarpakka internettikkut pisillunga nunani allani tikisillunga. Taamaaseriarlugit tarnullugit aamma. Taava taamaaseriarlunga una atortuaannarpara, illit concealer atorsinnaavat MAC-iminngaanneersoq, Soft Ochre, kisianni puiuleraluarpara. Taava isikka qalipaataa ataasinnguinnassuakka. Taava tullinnguuppoq, una atussuara True Match, uanga qalipaat atorpara R2C2. Taava marluk atussuakka. Børstillu atussuara F82. Kiinama qeqqani aallartillugu. Taava taamaaseriarama concealingassuakka, concealingassaqarunnaarmigama taamarsuaq concealerinianngilanga, assaannakka atussuakka. Taava taamaasereerama isikka aallartissuakka, atussuara una Wet n Wild-iminngaanneersoq, Lust. Imatut qalipaatillit. Ullukkuugami atoqqaagassavut uku qalipaatit qillalaartortaqanngittuinnaat atorallassuakka. Aallaqqaammut E55 tigussuara. Taavalu qullerpaaq qaamasoq atorlugu. Taava suli E55 atorlugu una tunguusartaa qaamaneq atorlugu peqittarfera ersarissassavara. Annikitsunnguamik aallarteqqaassuugut, annikitsumik annertuninngortikkiartorlugu taamani aqukkuminarnerpaasarami. Taava qalipaataa taarneq qulaanerlermiitsuara, uunga atornikuusarput ataanerlermiitsillugu. Taava peqittarfia ersarissassavara. Peqittarfiup assigiinngeqaaq, illit kusanarnerusumik immaqa ilikkagaqarnikuusimavoq qanoq inississinnaanerlugu aamma. Taava ima aallaqqaammut isikkoqapajaassapput, suli akulerutinngilavut. Taava massakkut akulerussuutissavavut. Aallaqqaammut atussuara E35 imatut isikkoqarpoq. Taava akulerussuutilluassuakka ima ersaritsikkunnaarmillugit. Qalipaatimik atuinngilanga, akulerussuulluaannassuakka. Massakkut highlighterissuugut, qalipaat qullerpaaq una atorlugu. Tassani qallutta ataatungaa highlightsissuarput. Massakkut Master Drama atorlugu, Deep Purple, isima naanera una stregissuara, illit sungiusimagukku isitit ersarilluarpata, uattut iseqarnak aallartinnerani piumaguit aallartissinnaavat. Taava massakkut stregerneq qallerlugu, una taarnerpaarpaa atussoq qernertuunngilaq, uani qernertoorpasissinnaavoq, taannartaa isi malillugu qimeriappit titarnera aallartinnera uku ersarissassuarput, silittorsuunngitsumik qimerissavut ersarissinninngorniassammata. Taamaaseriarlutit massakkut ilingasariarlugit mascariinnassuatit. Singorsaa atugassara Fuchsia Fusion, e.l.f.-iminngaanneerpoq. Taavalu qalipaataa qillalaartortarpassuaqarami kisiannilu nuukkaanni taamarsuaq qillalaartoqarneq ajorluni. Taamaammat una atussuara. Taavalu atussuara børste F15, taavalu imaasilaaginnarlugu. Annikitsunnguamik atussuara. Taava puissuunga MAC-iminngaanneersoq, Studio Careblend. Annikitsunnguamik kiinara tamaat. Taava Sigma F25 atorlugu e.l.f.-iminngaanneersoq Cool Bronzer atussuara, takusinnaavat atortagaarakku ukioq ataaseq atoreerlugu, kiisami aatsaat saviminertaa anguara. Taava annikitsunnguamik kiinara kissassalaassuara, annertoorsuarmik contourernianngilanga, kissassilaaginnarniarpara kiinara. Massakkut atussuara Electric Plum Rimmeliminngaanneersoq, tunguusitaartorujussuuvoq, taamaammat toortalaaginnassuara. Taavalu Rimmeliminngaanneersoq aamma atussuara No Regrets lip gloss. Tassalu ullukkut ima isikkoqarpoq, tunguusut suli atorput, tunguusut aamma siggut atorput, tunguusangangajatut aamma singorsaat atorpoq. Ippassaq ilingasareernikuunikka atatiinnarpakka. Massakkullu unnukkumut saakkiartuaassuugut. Taava massakkut uku atussuakka qillalaartortai, aallaqqaammut atussuara una qeqqaniittoq, qasersuutaakujuppoq kisianni tunguusat nuisareerneri atorluaannassuagut. Taava isitta aallartiffiani tamaat inississuarput. Taava massakkut tunguusaq qillalaartoq atussuara uanarleq. E21 atorlugu suli taanna qalipaat atorlugu. Sinaa taarsissuaq. Taava massakkut suli taanna atorlugu una atussuara. Taava ullumikkut highlighter atugarput, E50 atorlugu massakkut qaamani una atussuara. Taava massakkut Master Drama atoqqissuara, ullumi atugarput Deep Purple. Taava isima sinai tamaat taarsissuara. Taava E55 aatsaannguaq atugarput tigoriarlugu, illuatungaanut saariarlugu, ullumi atugarput una tigussuarput. Taavalu isitta qeqqanut inissillugu, peqittarfiata qeqqanut. Taavalu ullumi atugarput E35 atorlugu tamaat akulerullugu. Taamaaseriarlutit qimerissatit iligasaqqissinnaavatit piumaguit. Taava børsten ullumi konturerlugu atugarput sakkortunerusumik konturissuugut. Taava siggukka taarninngussuakka aappalunnerusumik, atussuara Dior Addict Extreme 987 Black Tie. Qernertorujorujussuaq isikkoqarpoq kisianni aappaluttaartuuvoq. Tarrarsuutigulaariarlugu. Naggammik puddeqqilaassuunga.